Out. Laba labashade nepoverty bye bye ngegama lika Jesu. Out. Ah, hamba. Ya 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 ya. Vula nalo uvule nalo. Hambani. Hambani niyobatshela. Kuthi ngisho nje, yabona nawu la ngeke uhlupheke, nawu la kule ndlu le. Amen. Amen. Nala ku oh. Amen. Lalela. It is impossible. Ngilalele. Amen. Ngilalele. Nanoma ungenapeni ephoketheni lakho, kungena la kule ndlu le, it is impossible for you to Amen. Hayibo. Amen. Lo munye ngiyalutsi hayi musi mina nginamsebenzi. Hayi awungiva. Amen. Kunyathela kwakho la Amen. akufanani nekuphuma kwakho. Amen. Come on, come on, come on. Amen. Ngifuna ungilalele muntu lomusha. Ngifuna ungilalele gogo. Ngilalele mkhulu. Ungakakhathali. Ungakanyanyi. Ungaka Sick and Nxa. tired. Kudzinga ufike kule boiling point. Kudzinga ufike kule boiling point la uthi enough It's is enough. enough. Tshela mina, tshela mina, tshela mina. All right. Kambe laba labahlala esentini banengadi leblue Cha. bayathakatha. Cha. Buthakatha abungeni esentini. Laba laba hamba ngema Bentley nangema Rolls Royce bachamuka kuphi umhlaba? Mars, Jupiter. Laba laba hamba flya ngema private jets batelwe ngubani? Batelwe ngubani? Ayisibo bantfu. Nibukela kakhulu imadlanga and corruption. Nibukela kakhulu bese niyakhomenta. Hey, uyabona badla imali. Uyabona badla imali. Uyababona bena Kufuna utibute ukuthi hawu bayidla kangaka bayitfolaphi sho ukuthi khona nababe neshare yabo labayintshontshile whatever I don't care ukuthi bayithole njani then my share is also there somewhere. Amen. Hayi mina vele ngite emhlabeni kutokhapha labanye. Thank you for that. Ngoba uNkulunkulu umvanakhe nakamlethe emhlabeni. Wenda sure ukuthi umlethela ini igolide, impepho nemakha. Lekusho ukuthi na Jesu waba neshare tukwani tukwengcebo. Wena longumfana nkulunkulu lotelwe kabusha losidalwa lesisha. Wena nekuhlupheka nihlobana kuphi? Wena ne-lack nihloba, wena ne-poverty nihlobana kuphi? Nithinzana kuphi? Ngikhombe ngitshele kuyiphi imibhalo? Ah, sowuhambile ngetinyawo kwanele. Sowuhambi so sekwanele, sekwanele. Okay, tshela makhelwane thani sekwanele. Sekwanele. Sesiwagibelile ema local, sesisupportile. Ha! Ha! Receive it in Jesus name. Amen. Hey, uyatitha la eJeswini uyatithathela. Emake makhubela. Go lekane. Go lekane. Go lekane. Sekwanele. Amen. Yini loyidzingako kuNkulunkulu? Amen. Ishare yakho ikhona. Naku ke lengifuna ukucuphisa kona namuhla. Ha! Nikhona nje. Amen. I want to show you something namuhla. Oh, hallelujah. Tani, my life will never be the same. My life will never be the same. Numbers 13, Numeru chapter 13. I-problem ngile lengicela namhlanje siyikhenike ngegama lika Jesu. Woo! Kuna something namhlanje lengicela singene kuyo. I-defeat yomzalwane from reaching tithembiso taNkulunkulu. I-defeat yomKristu from obtaining God's blessing. Uhluleka kwemKristu kutsi atfole tibusiso taNkulunkulu. Reason why believers are defeated. Sizathu sekuthi bazalwane It's bahlulwe. not because God is unable Akusingukuthi uNkulunkulu akakhoni or God is unwilling, kumbe uNkulunkulu but akafuni. it's because of a certain attitude that is amiss. Kodwa kuyintfo leshodako, i-attitude leshodako kitsi. Hallelujah. Amen. I want you to see verse 33. Ngifuna ukuthi ubuke kahle verse 33. The 12 spies have been sent. Letipayi leting 12 tithunyelwe. And now they are bringing a report. Nyalo ke sebaletsa umbiko. Size sabona ngisho nemanifilu emadvodzana aAnaki layintalelwane yemanifilu. Sitibone singangetintsetse kubo. Hold it there. Amaswati abakeva, ngicela siliphindze. Size sabona ngisho nemanifilu emadvodzana aAnaki layintalelwane yemanifilu. Sitibone singangetintsetse kubo. Nabo futhi basibona singangato. And there we saw sibone giants. Sibone tiqhwaga. There we saw what? Giants. Sibone tiqhwaga. The sons of Anak. Madvodzana Anak. Which come of the giants. La la tiqhwaga, laphuma tikwetiqhwaga. And we were in our own sight. Emehlweni ethu besibuka ngemehlo ethu. In our own sight we were as grasshoppers. Grasshoppers. Ngendlela sitibone ngayo sitibone silingana netintsetse. When I said to some of us here, when I said to everybody, confess that you are rich, Uma ngithi kithi lana khuluma uthi ngicebile, confess that you are wealthy, khuluma uthi ucebile, that you are well off. Khuluma ukuthi konke kuhamba kahle. To some of us here, Kulabanye bethu lana that did not sit well. Akahlali kahle kubo. And that is a fact. Lelo liciniso. Some bells were ringing. Kunembi lebeyisuka ngekhathi. How can I say I'm rich? Ngingakhuluma njani ukuthi ngicebile? Not being prideful. Ngoba ang angti angti Is it not pride? Is it a sin of ah. Ngabe angitikhukhumeti na angaba kusiki ukuthi ngiyona. I will not shout. Angeke ngikhone kumemeta. I will not confess and say, "I'm rich." Angeke ngikhone kumemeta ngisho ukuthi ngicebile. I'll just move my lips Ngitawunyakatisa tindzebe so that the temlomo pastor wami doesn't think I'm weird. Kuze kuthi umfundisi angacabanga ukuthi ngihlukile. When others are screaming, "I'm rich," Ngalesikhathi labanye bamemeta ukuthi ngicebile nyakatisa tindzebe temlomo. The reason is because of this. Sizathu ingenxa yaloko. We saw giants. Sibone tiqhwaga. We saw the situation. Sibone lesimo. We saw the environment, Mafambisa. Sibone lesimo I sasemafambisa. saw my family's track record. Ngibone i-track record I saw yemndeni my wami. Family's history. Ngibone umlandvo womndeni Nothing wami. good has ever come out of my family. Kude lokuhle lokwake kwenteka I emndenini saw wami. my bank account. Ngibonile i-bank account I have yami. no investment whatsoever. Kude lengikutshalile. And I was in my own sight. Bengibuka ngemehlo ami. In my own sight, I was poor. Ngemehlo ami mangibuka bengiliphuya. Let that sink in. Akungene lokho kuwe. Listen to me. Lalela. They are saying, Bathi in our own eyes, bathi ngemehlo ethu we were as grasshoppers. Besilingana netintsetse. We were seeing ourselves as grasshoppers. Besitibona silingana netintsetse. Tell your neighbor, say, "Neighbor, Neighbor, take your glasses off. Take your glasses off. Khumula tibuko takho. Khumula tibuko takho. That is good. Usifake zozo. Take your glasses off. Khumula tibuko takho. Remove your fleshly glasses off. Khumula tibuko takho tenyama. They are saying, Pastor Makamo, in our own eyes, Titsi nge emehlweni ethu we were disqualified. Sivele saba disqualified. In our own eyes, Emehlweni we did ethu not deserve anything good. kude lokunhle lebekusilungele. In our own eyes, Emehlweni ethu did not deserve riches. Besingalungeli ingcebo. Was it God who said you cannot be rich? Ngabe uNkulunkulu lathe angeke ube nengcebo na? Was it not God who said, "Go to the land I have given you"? Ngabe kusuye uNkulunkulu lathe hambani niye kuleli live lenginile So, kunike lona? was it God's problem that they could not reach Canaan? Ngabe bekuyinkinga yaNkulunkulu ukuthi bangakhoni ukufinyelela It's eKhenana? not that God does not want you well. Akusingi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi uphile It's kahle. not that God does not want you rich. Akusingi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi It's ucebe. not that God does not want you well off in life. Akusingi ukuthi uNkulunkulu akafuni ukuthi uphile kahle But you empilweni. are not seeing what He sees. Kodwa ukuthi wena awuboni la lakubonako. God sees victory, uNkulunkulu ubona kunqoba. the Canaanites defeated. Ubona amaKhenana anqotshiwe. You see yourself defeated. Wena utibona unqoshiwe. Tell your neighbor, say, neighbor, Neighbor, I'm going to tell you one more time. I'm going to tell you one more time. I'm rich. I'm rich. Okay, that demon is shaking now. Leli demoni Ngilivile. seliyanyakata nya. Celia, silisikitile. But namhlanje, we are getting rid of it. Kodwa namuhla siyaliqosha. You will not be intimidated by good things. Angeke usathuswa tinto letinhle. Do you know that there are many of us here who sabotage our own blessings? Uyati ukuthi baningi liningi lethu lana simosha tinto sibusiso sethu siyasimosha. When God is just about to Ngalesikhathi uNkulunkulu afuna break kukubusisa. you through Afuna kukubusisa with your own confession, with your own mouth, ngemlomo wakho you nje. reverse everything back. Uvele ubuyisele yonke into emuva. You get a call. Uthola ungena licingo. Hey, come. Buya. Your office is ready. Li-office lakho lilungile. Ooh. Pho ngingubani mine? Who am I? Who am I? Oh no, I don't deserve this. Angikudeserve How lokho. mina. come? Indzaba. Oh, why me? Kwente kanjani? Hayi kungani kungami? Self sabotage. Utimoshela wena. Because you see yourself as unworthy. Ngoba wena utibona You ungakafanelwa. see yourself as an ant. Utibona uyinvuthwane. You see yourself as a grasshopper. Utibona uyintsetse. God said, Go and take the land. uNkulunkulu uthe hambani niyothatha lelive. Whew, are you here? Ngabe ukhona? My Lord. Amen. Are you still in Numbers? Amen. 13. Numbers 13. Thank you, Holy Spirit. Angifuni kuya ngala. Ay, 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 ay. Verse 30. Verse 30. 30. Khalebi wababinzisa bonke bantfu embi kwaMosi. Wakhuluma wathi, Caleb said, Shut up! wakhuluma wathi, Caleb said, Hayi thina ngeke shut up! Hayi thina la ekhaya asinama shut up! Hayi flu yami shut up! We think that you guys think that Caleb and Joshua were like, oh no, quiet. Be quiet. God is able to give us the victory. No, beku-rough la. It was rough here. Because these men, remember, these are leaders of people, leaders of tribes. Ne? Khumbula ukuthi laba bebabaholi They were sent to spy the land. bebathunyelwe ukuthi bayospaya. Two men carried one cluster of grapes between their shoulders. Lamadvodza lawo bebabambe Madvodza mabili Bili. bekathwala sikhehle sinye ngemahlombe. Angisabali kona ukuthi ma-apple akhona bekangangetinhloko tenu nje lapha. They saw real things. They said, ku 23. It is so, the land is fertile. You can read for yourself there. Hallelujah. The 27. We went to the land where you sent us. It truly flows with milk and honey. And this is its fruit. 27. Betfula umbiko kuMosi bathi sihambile saya kulelive lositfume kutsi siyolihlola sakhandza kutsi vele live leligcwele lubisi neluju lwetinyosi. Yes. It's true. We saw it. Kuliciniso silibonile. 28. Kodvwa bantfu labahlala kulelive banemandla nemadolobha akhona atincaba kantsi futsi makhulu kakhulu. Sabona ngisho netitukulwane ta-Anaki khona lapho. Ah. Uyabona ukuthi the negative outweighs the positive. Ya silibonile ya u-right mara. Meaning that you cancel everything I said. All right? Amen. 30. Then Caleb quieted the people before Moses. Shut up! Let us go up at once and take possession, for we are well able to overcome. Caleb wababinzisa bonke bantfu embikwaMosi wakhuluma wathi asikhuphuke siyolidla lelive ngobe vele singakhona kulincoba. What did Caleb say? Utheni Shut Caleb? up. Sethulani Let's go at once. asambeni sikhuphuke siyonqoba. Why? Kungani? Because he had a different spirit, a different mentality. Ngoba bekanemoya lohlukile nemqondo He lohlukile. saw things differently. Bekabona tintfo ngendlela lehlukile. He believed God. Bekathemba uNkulunkulu. He did not believe in his experience. Bekangatsembi kuhamba kwakhe. He believed God despite seeing the so called giants. Bekakholelwa kuNkulunkulu noma sekabonile tiqhwaga phambi kwakhe. Yini le phambi kwakho namuhla? What is in front of you? Yini phambi kwakho What namuhla? giant is in front of you? What kind of Goliath is in front of you? Muphi Goliath lo sephambi kwakho? Some people know Goliath to defeat them. Labanye bathi Goliath kutsi bamnqoba. No, labanye bathi kutsi Goliath unqoba bona. But some know that the bigger they are, the harder not to miss them. Yeah. Labanye bathi kutsi uma amkhulu The kakhulu more amkhulu is the more ashayeka. Amen. The more amkhulu is the more Ashayeka. It's a matter of perspective. Sibuka njani? Sibuka ngatiphi tibuko? Hallelujah. Amen. Are you here? Amen. Let us go up at once. Asikhuphe asikhuphukeni kube Asibuyele kanye. lapha ku-33. Let's go back to 33. And we were in our own sight as grasshoppers, and so we were in their sight. Size sabona ngisho nemanifilu emadvodzana a-Anaki la intalelwane yemanifilu sitibone singangetintsetse kubo nabo futsi basibona singangato. Hallelujah. Amen. Can I tell you something about warfare? Awutsi nginitshele intfo le inye ngembi. Those who do boxing will tell you Labo labadlala sibhakela that batakutshela 90% of the battle kutsi 90% yalempi is won in the mind. Iwina engqondweni. 90% of the battle 90% walempi is won in the mind. Iwinwa engqondweni. How you see yourself, Indlela lotibona ngayo you project it to the other person. Uyiwele uyidlulisela nakulo lomunye umuntu. How you see yourself, Indlela lotibona ngayo is being you project it to the other person. Uyindlulisela nalolo munye umuntu lolwa naye. These 10 men who were spreading a bad report Lamadvodza layi-10 lebekandlulisa umlayeto lomubi saw themselves as grasshoppers batibona balingana nentsetse and they projected that image to the giants. Bese bawundlulisa loyo leso sithombe kuletiqhwaga kutsi tsine sitintsetse. Lord, help me. Nkosi ngisite. Uyati Eliana loya, small child versus a teenager. If a child comes to that teenager like Eliana and says, "Wena ngilokushaya mina." Is it ringing any bell? Umntwana lomncane versus big guy. Lo lomncane athi, "Eh, wena ngilokutrapa. Ngeke mina ngitokushaya." What's happening there? Someone is projecting their image. Loku lakakholwa kona. Loku lakatibona angiko. It's projecting it to the opponent. That is why Kungako this one lolo munye will lomkhulu say, hey, hayi man, ya ngeke mina ungishaye. Uhlehliswa yini? All right, all right, all right, all right. Here's another example. I've seen these wild, the guides in wildlife. Le eveni le Like lasendle Kruger. They visit the elephants. Bavakashela tindlovu No, they bogatsheni. bring our tourists. They come show them the wildlife. Oh, Africa. Oh, look at Bakhombisa the tivakashi. elephants. Oh my gosh. Look at it. Ooh. Can I pet it? I've seen it in the footages. Ngubone tukwe video lokhu. One bull would get agitated. Inkonzinye Yaqasuka. Because of these tourists, these tiny ants in front of me. Yaqansulwa netivakashi. I want to get rid of them. I want to pummel them right here and right now. Ngifuna kuqedza ngabo nyalo khona I saw manje. the bull charging with full force. Ngabona le lenkunzi iqansuka ikwata. But then the guide went like this. Kodwa le ndvodza yavele yaphakamisa sandla yathi The elephant didn't continue with its mission. Le ndlovu ayizange iqhubeka nale bekuhlosile. It stopped somewhere halfway. Yagijima yema emkhatsini. It started asking itself, Yaqala yatibuta kwente njani. "Uthembeni lo? Uphetheni lo?" Greater is he that is in you Mkhulu longakuwe than he that is in the world. Kunalo loseveni. Do you trust what is inside? Uyamthemba lo Do you longekhatsi? trust the one who is inside of you? Uyamthemba lo longekhatsi kuwe na? Are you here? Amen. We saw ourselves as grasshoppers. Sitibone sitintsetse. And they also started looking at us as grasshoppers. Nabo basibona sitintsetse. Change the way you see yourself. Ntshintsha indlela lotibona ngayo. Before you can change the outside, Ngaphambi kokuthi utshintshe lingephandle, change the way you see yourself. Ntshintsha indlela lotibona ngayo. See yourself the way God sees you. Tibone ngalendlela uNkulunkulu akubona ngayo. God says you are forgiven. uNkulunkulu uthi uxolelwe. God says you are more than a conqueror. uNkulunkulu uthi ungetulu God says you are kwabanqobi. chosen. uNkulunkulu uthi God says you ukhethiwe. are a partaker of the divine nature. uNkulunkulu uthi wena God says you are his child. uNkulunkulu uthi wena umntwanakhe. God says you are his heir. uNkulunkulu uthi See uyindlalifa yakhe. yourself the way God sees you. Tibone ngalendlela uNkulunkulu akubona ngayo. God sees you rich. uNkulunkulu ukubona ucebile. So if God sees you rich, Uma uNkulunkulu akubona ucebile, you must also then start seeing yourself rich. nawe qala utibone ucebile. And then start speaking rich. Bese uyaqala ukukhuluma kuceba. Life and death is in the power of the Cha. Kufa nekuphila kusemandleni elulwimi. poverty and riches is in the power of the Cha. Kuphuya nebungcebo isemandleni elulwimi. Tshela makhelwane, thani makhelwane. Makhelwane. I'm rich. I'm rich. Alihambile lidemon. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Tshela lo munye thani I'm rich. I'm rich. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Numbers 14. Mhlambe sizochubeka sizochubeka nale nalesifundo lapha ku verse 9. Ngifuna uve Joshua ke manje. Musani kuhlubuka Simakadze futhi ningesabi nalabantu balelive ngoba sitabagwinya sivikelo sabo sesihambile. Kodwa Simakadze unathi ningabesabi. Listen to this. Do not rebel against the Lord. Do not fear the people of the land, for they are our bread. Uthini ngabasabi labantu ngoba basingwa sitabadla njengelofu lebrown. Amen. Abahlephula. Hey, lo Goliath lobukene naye utomhlephula man. Do not fear, ungesabi. Sinkwa nawusidla nini ngiyalo ngoba senikhulela lapha eSpa nithola sinkwa sesislayisiwe lapha ngema pieces. Sesifakwe naseplastikini. Laba labakudzala batokutshela. Yeah, usenda njani? Uthi Joshua, I will what? These are our bread. Lalela ke ukuthi uthini? Their protection has departed from them. Sivikelo sabo sesihambile. So labantu already beba defeated, but ngenxa yokuthi bantwana baka Israel ba projecte i-image ye defeat. But ifake ku disadvantage. Sathane uyathi ukuthi uhluliwe unqotshiwe. Sathane uyathi ukuthi uphansi kwetinyawo takho. Hey, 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 hey. The devil knows he's under your feet. Amen. But do not fear. Be strong and courageous. Ungesabi, qina Do ume not sibindzi. speak fear. Ungakhulumi kwesaba. Do not see yourself as the devil sees you. Ungatiboni ngalendlela Sathane But see akubona ngayo. yourself through the eyes of God. Tibone ngemehlo aNkulunkulu. And know that the victory is yours. Wathi kutsi kunqoba kwakho. Forward march. Hamba uye March phambili. forward. Phokophela phambili. Speak the word. Khuluma livi. Say, I am rich. Usho uthi ngicebile. But my Capitec, but my Capitec is minus 3 rand 59 cent. Does our, shut up. Does God's blessing depend on Capitec? Is Capitec your source? No. God is your source. uNkulunkulu ungumthombo wakho. Not your bank. Stop bank. looking. If you will keep on looking at the negative, Yekela kubuka uma utoqhubeka ubuke you tintfo will be leti-negative. defeated. Utawuhlulwa. That is why the word of God says we walk by faith Faith. and not by sight. Sight. Kungako livi laNkulunkulu lithi sihamba ngekukholwa hayi ngekubona. We saw ourselves as grasshoppers. We saw them as big giants. Sitibone sifanana netintsetse, silingana So they netintsetse. were not walking by faith. Bebangahambi They were ngekukholwa, walking by sight. bebahamba ngekubona. Asesihlikihleni mehlo bazalwane. Eh, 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 eh. Uthi I have the eyes of Christ. I have the eyes of I have the Christ. eyes of the Spirit. I have the eyes I of the see Spirit. as God. I see as I God. see through the eyes of faith. I see through the eyes of In faith. the name of Jesus. Somebody give Jesus a name of mighty hand in this place. Stand up. Stand up. Hey, you need to take lale lale lale. Thatha lokhu kwakho. Awu Nkosi yami. Umthakathi problem yakhe. Ubona makama ahamba ngemoto lenhle. Bese athi ya ngathi ngayami. Umthakathi ubona gogo Themba lapha agcoke iroko lakhe lelihle, idesigner yakhe. Athi ya ngathi ngayami. Alimfanele nekumfanele. There is a witch. Sakathi loyo. But indlalifa, an heir, an heir knows Indlalifa iyati that in the house of the Lord, kutsi endlini in my yaNkulunkulu, father's house, endlini yaBaba there is plenty. kunenala. I have a share. Nami nginengcenye. Ishare yakho ayikho namakhelwane wakho. Lifa lakho alikho lapha kulolo secele kwakho. Ungamhluphi nje nakancane. Bantwana lapha endlini bese bacala imikhuba yokuthi bathume El Shaddai nabafuna something. Eddie, Eddie, go and ask Dad. Go and ask Dad for money. Awuthumeli. Awuthumeli. Literally, we approach the throne of grace with boldness. Siya ngesibindi. Take what is yours. Ase uthathe lokhu kwakho uyekele kubukela labanye. Uyohlala ukhuluma. Angithi ngiyanathi nihlala ku Facebook. Buka ifrontal yalo ya. Buka ticathulo takhe. Uyangidepressa. Ufunani ku-Facebook? Khumbula, we walk by faith, Faith. not by Sight. udepresswa yini ku-Facebook? Because uhamba ngani ngekubuka. Poste next to indlu yakhe umuntu. Mina ngazi ukuthi impilo yami ayihambi. Nayi imoto yakhe yakanokusho upost ecele kwayo. Lona bengimdlule esikoleni. Sewucalile kuthakatha. Shut up. Thula. The Lord's blessing is upon your life. Sibusiso saNkulunkulu sisetulu kwempilo yakho. Ask the Lord for a new pair of eyes. Cela uNkulunkulu uNkulunkulu. for mehlo ekukholwa namhlanje. Let that be your prayer. Lift up your voice in the name of Jesus. Eyes to see. The eyes of faith. I refuse to see defeat. I refuse to see lack. I refuse to see bondage. I refuse. I refuse. In the name of Jesus. I refuse. Lurande isavate heka pradosh. I Malinto refuse. okoprodosh salateida. In the Lasaya mighty name of paradosh, Jesus. sakatalaminto osquiate. Leila pranto hosiate. I have the eyes of the Spirit. Adala fratoshia I see through the kerema. eyes of the Ula Spirit, barido solofrita the eyes of Christ, the aspayata. eyes of faith. Melento koprodosh salate hila. See through the eyes Losida of faith. varadosh shakaparada. Minto Let the weak say, I am okoprodosh strong. Therefore I am Malate strong. kepredea. La I am claradosh rich. siate keprede. I am above and not Manta beneath. kapradosh sia kapalate. I see Revira myself takaronta. Marosa an overcomer. I ita see myself alakapalato. Guskia atelevi. Son of the Most High. I see Salita myself favored. akapalama. Mundoloskia tekeprede. Confess what you see. Confess what you see. Confessa lolobona kona. Confessa lolobona kona kuKristu. Confessa lolobona ungiko kuKristu. Confess what you see yourself as in Christ. Delevante oprodo Ene mrana magasata paradia shalakate. vida aratasun Belende ela cavranto Ye abaragarada baradia la baradiande. Koprodos Balako pratua ateke pradea In the name of Jesus. Igados Ravida aros kavita ala kamande Minto komo sayate ke pradea Ulala Confess with me. pratos kiate ke pradea. Uthi thank you Lord Thank you, Lord, for the blood of Jesus. for the blood of Jesus. It cleanses my eyes. It cleanses my eyes. It cleanses my lens. It cleanses my lens. Ingati yaKristu Ingati yaKristu iwasha emehlo ami. iwasha emehlo ami. Ngibona ngekukholwa, Ngibona ngekukholwa. angiboni ngenyama. Angiboni ngenyama. Ngibona ngekukholwa. Ngibona ngekukholwa. I see through the eyes I see through the eyes of faith. of faith. I walk by faith I walk by faith and not by sight. and not by sight. Ngihamba ngokukholwa, Ngihamba ngokukholwa. hayi ngekubona. Hayi ngokubona. Kukholwa kuthi Kukholwa kuthi mina ngiphezu kwabanqobi. mina ngiphezu kwabanqobi. Mina ngicebile. Mina ngicebile. Mina ngaphiliswa Mina ngaphiliswa ngemivimba yaKristu. ngemivimbo yaKristu. Kukholwa kuthi Kukholwa mina kuthi nginemandla lamakhulu. mina nginemandla lamakhulu. Kukholwa kuthi Kukholwa kuthi tonke tintfo tiyangisebentela. tonke tintfo tiyangisebentela. Kukholwa kuthi Kukholwa kuthi sitha siphasi kwetinyawo tami. sitha siphasi kwetinyawo tami. Kukholwa kuthi Kukholwa kuthi mina ngirich, mina ngirich, angihlupheki, angihlupheki, ngiphila kahle, ngiphila kahle, ngiphila impilo lenhle ngiphila impilo lenhle ngegama likaJesu. ngegama likaJesu. Amen and amen. Amen. Hallelujah. Whew. Ula kule ndzawo Kristu awukamendi waba inkosi nemsindzisi wempilo yakho. Thandaza lo mthandazo nami. Wamukele kuncoba empilweni yakho. Wamukele emehlo lamasha. Wamukele lizulu. Wamukele iperspective yaNkulunkulu ngempilo yakho. Uthi Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, Ngiyakwamukela empilweni yami. Ngiyakwamukela empilweni yami. Uyinkosi, Uyinkosi, ungumsindzisi, ungumsindzisi, uyabusa uyabusa enhlitiyweni yami. Enhlitiyweni yami. Ngiyabonga kungithethelela Ngiyabonga kungithethelela tonke tono tami. Tonke tono tami. Calvary. Calvary. Ngiyabonga Ngiyabonga kungenta sidalwa lesisha. Kungenta sidalwa lesisha. Tonke tono tami Tonke tono tami tithethelelwe. Tithethelelwe. Konke kwakucala Konke kwakucala kudlulile. Kundlulile. I'm a new creature. I'm a new creature. I'm a brand new man. I'm a brand new man. All things All things have passed away. Have passed away. I am now born again. I am now born again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen and amen. Somebody celebrate Amen. Jesus. Whew. So, yekela kukala nkulunkulu. Yekela kukalela nkulunkulu. Labanye benu ngiyati kutsi nigadze inkamnkam. Nikale nkulunkulu nambeka tukwe level yenkamnkam. Tshela makhelwane, tsani makhelwane. Yekela kukala nkulunkulu.